Majonna insunga mi phukat lo jou theina dingin, chanu chapa hinkho teitei dingin nakoma kataovin ahi. Pakai, leiset a mihem a dinga akhoh pen hi, min le chang, sum le pai ahi. Hiche ho jong hi, nangman pe teitei dingin jong nakoma kataopeh in ahi. Chubanin Pakai, katunu, kangailut tah, kalungset tah hi. Akhangdon lai, chuteng le anupi nop lai din, meithal in koi hi beh in, ajipa toh kilungset tah a, hinkho sotna nangin napeh teitei dingin nakoma kataopeh in ahi. Lungset in kataona eisanpeh in. Amen. Tila chu koi. Nungah hinkho nana man, tunia kipat a hi, mo hina le jinei hina in nataina ga ahitai. Tila chu nungah hinkho nangman nataina ding a, nadeidei in ana che a, naneh nom le naneh a, natoh nom le natoh a. Tuni jinga kipat a vang hi, nadeilou na mun a nang nache ding, natoh nom louna jong natoh ding ahitai. Hijeh hin mo nahi tan, jinei nahi tan, napi keiman natai, nagahpeh inting, nasumil hel ding, nadam sunga nasumil lou ding thucheng khat le ni jong kasei doh nom e. Naosen, nasumil lou ding. Galatia lekhabu chu ivet teng le, thilpha bolna lama chingdih nei hih uvin, ati. Mi jouse chunga thilpha bol ding ahi dia, eima insung mi atahsan ho chunga bol ding ti hi mitheng Paul in Christian jouse dinga asei ahi nan, ahivangin numeite a dingin nang dinmun tuhin apoimo pen tah khat ahitan. Hijeh hin namajonna insunga hiche Bible chang hi sumil lihel a thilpha nabol jing ding hi nasumil lihel dingin katemin ahi. Napi ken nang lungmonna kanei a, kingaina kanei banga, namajonna, nateh nahang, naji, nanaonu, nanaopa, nasopi, na u, nanao hon, ken lungmonna a kanei a, kingaina kanei banga, mi unu ding nahin, nateh nahang lungmonna thei, nanaote kingaina thei, ja hinkho namandoh ding hi hatah a nagel a, insung mite chunga thilpha nabol ding hi sumil lihel a natoh ding kadei in ahi. Adeh in First Peter bung 3 chang 1na khu ana simin langkhat in, nungah hinkho naman chun hepon nate, simdoh jong le chu ipi kisei ham ti nahet lou ding ahi. Tunia kipat a hi pasal khat a jon ding nahi tan. Pasal chu itobang a ja ding ham, i pasal chu gina ja a, anoiya, nunnem tah a, aseka bol a, ja tah a nei ding ahi. Chuchu Bible in numei ho khantheng jeh le numei ho chonset jeh a chu thuphalou a kona pasal jong kihinso thei ahi ti ahi. Nachonnemna ho le, nakitahna ho le, nakhanthemna ho chu, naji chunga natoh le, naji nanga kona alungthim vahmang lou ding ahi ti hi hetchen in, nasumil lihel dinga, nadam sunga nasumil lou dingin katemin ahi. Tulai hin numei tamtah in, aji hi aja pon, aji hi so tobang dan in sol le in, naosang bol naopa la po asol in, hitobang chu thil ngai hipoi. Iji chu henge aboi ni le chu iji chu eikithopi ding ahi. Ahivanga chu numei tamtah in aji hi noise tah a anei hi, chubang hi nangin nabol lou dingin hetchen kasei nom in ahi. Lut khat le kipohsah chu, phone kibol man lei le hen chu. Idonse lou ho chu kabol man poi, jong hi jou jou kisei ahi. Langkhat na, numei te dede chu, hilanga na kidong a, hilanga phone kikoi a, mi toh kihou ahi chu. Nangin vang, ka phone man poi, phat kanei poi ti jong hi nasei lehel dingin nung le chun kati ding ahi. Langkhat na, akom uva na um ta lou ding ahi jeh hin, na ji toh mi toh ma um ding na hi jeh hin, khona chu na teh na khang lung na hol lou le, tia na hol ham. Na jipa in khatvei akihoupi le nangin nga be be na kihoupi ngai ahi. Hiche jong hi na sumil lou ding. Na teh na khang in nang na hin phone a, na hin phone na nga lou ding. Nang na hin amaho hin phone ding ding. Minu mipa kiti chun, i mou chun ei phone le i kipah ahi. I lungthim ahi. Ei phone lou le i lungthim kipah lou ahi.